Wel, efo, yr unig ffordd I deud y gwir fel llywodraeth, dwi'n meddwl, mae'n ddolai Funky Dragon yn cael y fwy o cyfarfodaeth efo aelodau cynulliad, lle mae bobl yn byw, wyneb I wyneb I deud, dyna be mae Funky Dragon yn meddwl, a dyna pam dan ni'n meddwl mae gen I nifer o bobl ifanc sy'n wedi deud hyn, be dach chi'n mynd I wneud am y peth.